Buenas, bienvenidos a un nuevo vídeo. Aquí voy a presentar mi mejor equipo para la pesca desde orilla. Es una caña Vega Special Monster, pesa 151 gramos, aguanta 3,6 onzas, tiene una sección y mide 2,10 metros. Y aquí voy a presentar la joya de la corona. Es un carrete Shimano Stradic 2500 HG, lo tengo montado sobre un trenzado del 0,18, tiene 9 kilos de freno y tiene 6 rodamientos. Calidad-precio, esta caña está muy bien, es muy buena. Y esta caña es ideal para la pesca del lucio y de los siluros.